Bathi umphefumlo wokugqibela yincwadi. Zakuni zantyonto zemvula imithi iyakuvuniswa ixela inambi isombuluka. Zakuhluma iingcambu zinwenwa zixela idobo livalela umhlo ngendlala. Zaqonxwa izileyiti namatye azashiywa lixesha nto nje zaguqulelwa kumaphepha kwadaleka uncwadi oluvelisa ubutyebi banaphakade. Zahamba iintsizwa neentombi kwasala izibongo kwezoshicilelo lungasayi kuze lubune. Ziyakusebeza zidalwa sawunika indlebe ukutya kwazo zesiziphakela abanyatheli bendlela bona baya kungqina abathe bakufa. Kwimihla namalanga isibhambathiso esiya kuba sisenzeko esiya kushiya umzila wentethe eyehlayo neyakuhla. Kuthi isiziba sivuwa ngodondolo kwabo bangayivanga intlokomo yexilongo libiza imiphefumlo yompondo zihlanjiwe. Sashiyeka sibambe ngozantsi kodwa imfundiso sakuzifumana kwincwadi engumphefumlo wokugqibela. Yona enika ubungqina bemvakalelo eyakuhlala inkentezi ezintliziyweni ngumzekelo wokuba umzingisa kanashwa. Bathi akanashwa ngoba uMasindi ezama kanatyala kuba ubaxhobisile waze wabalumkisa ngonongekehli. Yiyo loo nto ke ndisithi tshotsho ubekho ke noncwadi ngoba wakho umphefumlo uyakuhluthwa ngumlilo yothi utshabalalise izibhalo ezisinika ubunxwane bemvakalelo yombhalo othaphalaza imbilini yakhe kwinqwaleko neziyinguma zeligadi silibiza umhlaba. Zosinika amandla okudandalela isisinyani engangxengwanga ngoba yiye yakwisikhululo ezimbandazelweni singcungcuthekisa imini nobusuku kumakhaya ngamakhaya, kwiingxwabanxwaba ezichitho bekwakhiwe nzima kudityaniswa amathe neenyembezi. Gaze libaleka kwimijelo yemithambo zelindithethelele ndingayi kwantshabalalo koko ndivelisa iziqhamo eziya kuhluma zihluthise umbo nomxesibe ndithi xebe izizwe nezizwana. Noba sendithe ndalibeka olwam usiba, umphefumlo wokugqibela uyakuba yincwadi eyakuqhubeka ibalisa usiba lwam olwayityekezayo.